Dwi newydd orffen fy nghwrs tar cynradd trwy gyfrwng y Gymraeg yma ym Mhrifysgol Bangor. A'r lan y fennau a mynyddoedd Eryri yn ysbrydoliaeth i mi yn ystod fy hyfforddi. Mae'r cwrs tar yn darparu paratoad gwych ar gyfer gyrfa yn y byd addysg. A mae'r cwrs tar yma ym Mangor yn bendant yn un cyffroes, diddorol a llawn anturiaethau. Un o'r uchafbwyntiau yn ystod y cwrs i mi oedd gael mynd i Glanllyn, lle gafon ni fel myfyrwyr a darlithwyr gweithio fel tîm i ddod i nabod yn gilydd ac i ysbrydoli'n gilydd i datblygu'n gilydd hefyd fel athrawon y dyfodol. Mae'r cwrs tar yma yn mynd i edrych yn wych ar unrhyw CV ac heb os nac oni bai, mae'n cael ei gydnabod yn rhyngwladol fel cwrs proffesiynol gwych. Mae'n mynd i agor drysau i bawb sy'n mynd ar y cwrs a fel person sydd wedi arallgyfeirio mae'r cwrs tar yma yn mynd i agor nifer o ddrysau i mi yn bersonol. Mae'r cwrs fel petai wedi rhannu yn ddau. Rhan cyntaf y cwrs yn y coleg, yn mynychu darlithoedd gan darlithwyr profiadol ysbrydoledig, a'r hanner arall wedyn allan ar brofiad ysgol yn dysgu o flaen y dosbarth. Hwn oedd un o'r profiadau gorau mi yn bersonol lle ges i cyfle i ddangos fy nghreadigrwydd a ysbrydoli plant a'i dysgu mewn ffyrdd amrywiol oedd yn heriol iddyn nhw, ond oedd pawb wrth eu boddau yn gwynebu sialensau. Mae'r cymhwyster yma o'r cwrs tar yn mynd i fod gyda fi am oes a lle bynnag fyddai ar draws y byd neu ar pa bynnag adeg mi fyddai yn gallu dweud fy mod wedi astudio ym Mhrifysgol Bangor a heb os fydd yr cwrs yn agor drysau mi am oes.